Y continuando cu mucho mas informe. Recientemente, Minister di Enseñansa, Michelle Hooyboer-Winklaar, a firma un acuerdo cu Minister di Enseñansa, Ciencia y Cultura di Hulanda pa cu meta di stimula studiante na Aruba y region. E acuerdo ta pa un periodo di 5 aña, unda Aruba lo ricibi fondo desde Hulanda pa stimula mas studiante pa studia na nivel di enseñansa superior aki na Aruba mes y den region. Internalisacion di nos studiantenan ta un parti hopi importante y esencial pa su desaroyo y pa prepara miho posibel. Experiencia di participa na un summer program na un universidad of hoger onderwijs di exterior siguramente lo ta un positivo y un gran contribucion na desaroyo personal di un studiante. Pa haci esaki posibel pa studiante di Universidad di Aruba por participa den un programa asina, Minister Hooyboer ta anuncia cu lo ofrece beca na nuebe studiante pa por participa den un summer school program di exterior. Varios universidad y HBO's ta ofrece programa di summer period y cu a crece den popularidad den ultimo aña. Awe nos tin un anuncio hopi importante pa nos studiantenan di Universidad di Aruba, cu den un par di dia, e deadline ta bastante cortico, pero sigur haalbaar, tin e oportunidad pa aplica pa un summer school program of summer program na cualkier diferente universidad of HBO opleiding den exterior cu un beca di 4.500 florin y nos tin nuebe di scholarships aki pa otorga studiantenan di Universidad di Aruba cu ta interesa den un oportunidad asina unico. Esaki ta danki na un protocol cu a firma entre Ministerio di Enseñansa di Aruba y Ministerio di Enseñansa di Hulanda, cu ta tin tarea pa stimula mas estudio den Aruba of den region. Y danki na esey, nos a haya acceso na diferente fondo cu nos a pone y a aloca pa e beca aki bira un realidad pa e studiantenan. Y esey ta significa cu nuebe studiante di Universidad di Aruba lo por haci uso di esaki. Studiante di Universidad di Aruba por aplica door di un formulario di aplicacion digital y manda adhunto tambe un carta di motivacion y un curriculo vitae. E deadline pa aplica ta dialuna, dia 13 di juni di 2016, pa fin di atardi na Oficina di Asunto Internacional di Universidad di Aruba. Studiantenan cu aplica y ricibi beca di Erasmus Program no ta bin na remarke pa e beca aki.